On ma sidohononku tu ho da Hombing da. On ma nian. Na ren i didokkon ho tu ibotongku, parmisi ho. Mangido hita ho laho gok mardalani. Huboan jo itu tunggane, itomuna on mardalani ninna. Ro itongku dialusi, olo lae, boan ma asal ma denggan-denggan nimmu. Hape laho ma hita mardalani. Hape ala nunga dung loja ho di dalan i didokkon ho ma dede. Loja ia na ndang sanggup be au mamboan motor on nimmu. Antong boha do abang ningku, madadi ma dede da dison satongkin pe nimmu. Jadi huoloi, papeak ma dede, asa songon na tabo ilala ho, unang pancit tu gontingmi nimmu. Jadi hupapeak, hape na ro ma ho, inna imana ma nimmu ho ma tu au da ba. Dek, di so hubereng na dibungkus-bungkusmi nimmu tu au. Ai abang ningku, i ma na ditungkus-tungkusmi, unang ale abang ningku daong. Holan mambereng pe au nimmu, ala hubereng bohimu hira bohi ni uting. Maniak-niak huoloi. Ro ma ho muse mandok tu au. Dek, cek ombak nimmu. Ai abang cek ombak i ningku, marbuaya-buaya nimmu, ah marbuaya-buaya i abang ningku tu ho. Tabo do annon i nimmu. Hape nung salpu i tinggalhon ho ma on ma ni au nian. Tu dia ma boanonku on? Ho pe umakta ne, alani ho ma gabe terjadi on tu au on. Ingkon manuntut do au, gabe au do korban ni on nian, bereng on ne. Tu dia ma au Hombing?